Ya brada nanga sisa. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi e bari un ede, un alamala wan bigi odi tide. Kon mi luku fa ala sani sidon. Meki seiker dati ala sani e lon na fasi. Èn dati ala sani de na a lon fa a musu lon tapu a dei disi. Èn dati mi e luku even snel. Meki seiker dati ala sani de na fasi. Even kijken, even kijken hoe alles zit. Ya brada nanga sisa, mi e luku even fa ala sani sidon, even snel, snel. Efu a sani de na fasi, efu ala sani de na lonlon. Mi e luku even, mi no sabi efu ala sani sidon. Oeh. Ya mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi wi alamala, brada nanga sisa san kon teki a ten nanga den bigi, den bigi bigi tyin tyin konfo fu unu. San teki a dei tide fu kon sidon, tyari un kon sidon tide na radio, na telefisi, na sel, kon arki a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Den sma tapu YouTube, un taigi mi efu ala sani sidon dape tapu YouTube, efu un kan beluister mi tapu YouTube. Den sma tapu Facebook, efu ala sani sidon, sidon dape, ya, Facebook, YouTube de tu. Ya brada. A so mi e taki un grantangi fu a dei tide. Vandaag is zondag, als ik het goed heb, vandaag is 19 december 2021. Mi e bari un alamala pe wan bigi odi. Te mi e bari un dape alamala pe na Sranan. Un san de na Sranan, mi e bari un wan bigi odi tide. Un san de na Coronie, Saramacca, Brokopondo, Para, Sipaliwini, boven Commewijne, boven Brokopondo, Kauna, ala presi, mi e bari un wan bigi odi tide nanga a lespeki. Èn ala den sma dape na Wanica, Pontbuiten, Lentutu dape, Javaweg dape, Kweeklust, Rangu pasi, Latour pasi, un alamala dape mi e bari un wan bigi odi. Èn ala sma dape na ini Frans Guyana, groet ik daar zo, dape sisa Celine, nanga Veronica, nanga den brada, nanga den mama, den papa, nanga ala den brada dape na ini Frans Guyana, nanga den sisa dape ini Frans Guyana. Mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Èn so mi e bari un alamala dape na abra watra, na Europa, dape na ini Holland kondre. Mi e bari un dape wan bigi odi dape na Rotterdam, Zwolle, Utrecht, Groningen, dape na Bembre, ala den kondre, Lelystad, Hilversum, ala den presi san mi no kari, mi e bari un alamala dape wan bigi odi. Rotterdam kondre, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn ala sma dape ini België, Astrid, Kathleen, Patrick, Mels, Orlando, un alamala san mi no kari, mi e bari un wan bigi odi. Mensen, ik ben nog een beetje ziek met het hoesten. Maar a e go, a e go. Èn so mi e bari ala den sma dape na Frankrijk dape, odi, odi. Margate, odi, odi, dape èn Bajo, ala den sma dape, mi e bari un wan bigi odi, ala sma dape na Engeland, nanga Zweden, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana. Mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari abra baka den dei, anga tide, brada Kathleen, sisa Kathleen, anga brada Patrick friyari ben de wantu dei geleden. Èn ala sma, mi e feliciteer un alamala anga a bigi dei fu unu. Un teki a dei, un dansi, un du san un musu du, of kande un no dansi, ma kande un nyan, dringi san un musu du. Èn ala sma san abi den sikiwan na at'oso, na oso, un kon betre es'esi. Èn kon baka na un lobiwan, èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, e kondoleri un alamala met uw verlies. Disi na program A Konfo na wi sani, ik ben niemand anders maar Gino Fiat. Obiaman Gino Fiat. Kantasi obia na obia fu mi, èn en nen na Titi. Mi e gafa gi en bika yu abi fu gafa gi san yu abi, èn ini san yu bribi, èn san Nana Tata seni kon gi Dati yu abi fu bribi ini. Èn yu mus brasa den konfo, yu mus sabi yu oso. Yu mus sabi ala sani san de ini yu oso, yu mus sabi ala san poti ini yu oso. Èn efu wan spikri lusu, yu mus suku fu poti a spikri baka pe a mopo. Efu a fensre fadon, poti a fensre baka leki fa a ben de. San mi e taigi un, brada sisa. Lobi yusrefi, bribi ini yusrefi. No wakti tak' trawan mus kon lobi. No wakti tak' trawan mus kon hori yu anu fu du san yu abi fu du gi yusrefi. No, no. Èn no trowe noti san yu abi san na tata gi yu. No trowe en gwe, bika efu yu trowe en, san yu trowe? Yu trowe yusrefi. Èn dati na wan sani san mi wani taigi un, brada sisa. No trowe noiti yusrefi. No poti yusrefi ini wan doti kisi. No poti yusrefi ini wan embre of san. Èn no du a sani dati, brada sisa, bika sanede? Efu yu teki yusrefi trowe, brup. Efu yu e waka wisiwasi. Efu yu no e wroko. Efu yu no e du noti nanga yusrefi. Ayu, efu yu e go dringi sopi leki law. Efu yu e go smoko marijuana leki law. Efu yu e go, fa den kari den, a cocaïne, a heroïne, efu yu go du en. Yu no e du no wan sma. Yu e du yusrefi, èn mi o taigi wan sani. Efu wan problema de, brada sisa, mi o taigi wan sani tide. Arki bun. Iniwan problema, iniwan problema abi en lusu. Sonten a lusu e kon gemakkelijk, sonten a lusu e teki ten, e teki yari. Ma lusu no de. Sanede mi wani taigi wan sani? Omdati ini iniwan sani san yu e du, er zijn komen test. Den konfo e test yu, Anana Tata e test yu. Luku fa yu de, luku fa yu e tyari yusrefi, luku efu yu e bribi tranga tapu yusrefi. Want dati na sani toch. Efu yu abi, efu konfo de nanga yu, ala sama abi konfo. Efu konfo wani vertrouw ini en asi, èn tyari en asi na fasi. Ma yu no abi na bribi tapu yu konfo, tapu yusrefi. Fa yu nanga yu konfo o wroko? Fa yu nanga konfo o waka? Efu a konfo sori taigi yu du so, ma in plaats yu du dati, yu e go arki wan trawan, dan yu e go du. Ma yu abi na firi taki, ei, mi mus teki a batra disi, mi mus wasi nanga a batra disi. Ma a trawan e taki no, teki a wiri, wasi nanga a wiri. Ma konfo taigi yu kaba, du disi, ma yu no e du en. Èn dati na a problema san wi brada nanga sisa abi. Èn dati na wan problema san wi altijd wi e denki taki, ei, konfo na wan moeilijk sani. Efu yu taki a sani dati, toch brada, dan yu mus go so denki, dan yu mus taki konfo. Efu mi na konfo, konfo na mi. Dati betekent mi abi wan mama problema nanga misrefi. Èn san na a problema san mi abi nanga misrefi? Fa mi o sabi misrefi? Dape a e kon. Yu musu aksi yusrefi, want te yu e taki, yu mus sabi son leisi san yu e taki, èn yu mus arki yusrefi san yu e taki. Bika efu yu no arki yusrefi, brada sisa, yu de a problem. Èn sonten, sonten wi alamala sabi, sonten wi e meki fowtu. Ma wi no e si a fowtu san wi e meki. Sonten a wan sama abi fu kon taigi yu. Èn sonten moro furu na konfo o taki nanga yu. Èn efu yu no, arki bun, efu yu no si a fowtu san yu e meki, èn teki frantwortu na a fowtu san yu e meki, yu abi wan mama problem. Èn dati na heri sani toch. Un no wani teki frantwortu. No, hey, no. Mi no fowtu, yongu, mi sabi, mi no. Fa mi fowtu? Fa mi fowtu? A no kan toch, mi no fowtu toch. Want mi sabi ala sani. Ma dati wi lobi taki toch, mi sabi ala sani. Of a sani. Pardon, pardon. A sani san wi lobi taki toch. Mi tyari konfo. Mi tyari bigi konfo, den konfo mi bigi. Brada sisa, na a fowtu san wi e meki. Un tron basi. Un altijd, un na basi fu unsrefi, ma un wani tron basi fu trawan. Un wani tron basi fu trawan, èn te dati e psa, a wan mama problem. A wan mama problem. Omdat sanede, wi leki libisama, un no lobi te wan trawan e taigi unu san e pasa. Of sori wan sani san e pasa. Wi altijd e prakseri taki, ei, wakti. No, mi sabi. Mi sabi du disi, mi sabi du dati. Ma luku, sonten, sonten yu abi luku san trawan wani sori yu. A no fu dyompo taki, ai, mi sabi, mi sabi. Of ai, no, yu wani prei basi fu mi. No, arki san a sma wani taigi yu. Arki. Dan yu e go sidon kru, want Luku no, efu wan sma waka kon taigi yu taki luku so, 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 ma yu no e go sidon denki san a libisma e taigi of san a konfo e taigi. Yu e kon direct, no, mi no wani arki, yu wani prei mi basi. No, a no basi mi wani prei. Bika un sabi sonten, sonten leki fa mi taki a bifo, taki wi libisama, un altijd un de nanga a sani disi, taki, ho fa, mi so, mi so, mi dati. A kon mi taki, a kon mi taki, mi hagula ba sama, yu si a kami ya oto, mi kba ye senena. No, a kon mi taki, mi abi sabi, ma trawan abi sabi tu, ma trawan abi sabi kande moro mi. Èn san mi hamba kon a soko, moko amba kini a baba. Èn san mi sabi, èn san mi kan leri fu a trawan, mi kan poti ala tu kon na wan wroko anga a sani. Èn dati na a sani san wi libisama no sabi, taki te wi e kon makandra, èn sidon makandra, èn taki, èn efu wan fuka de, taki abra fuka, dan un kan lusu en. Ma un no mus dyompo taki, no, yu no sabi noti, yu pikin, yu na yonguwan, yu na grani, yu no kan sabi den sani dati. Brada, sisa, mi wan hambuku, mi o taigi un wan sani dyaso. Wi leki libisama, wi e sidon dan wi e prakseri un bigi, wi e sidon wi e prakseri un sabi, wi e sidon wi e prakseri taki un kan du ala sani. Konfo no de so. Wan konfo no, a kromanti, hambuku kana, arki bun. Wan kromanti o waka kon taki mi kan piki wiri, mi kan poti watra, mi kan du, mi kan puru wan bakru tapu wan sama. Ma un taki mi no man puru yorka. Ma wi libisma e taki ai mi kan du ala sani. Bika un lobi kori, luku manipulasi. Èn dati na wan problema san wi libisama abi. Wi libisama wani meki sma sabi taki un abi ala sabi. No, brada, sisa. Konfo no de so. A leki fa mi taki so bifo, na ini ala den programa mi taki, wi libisama, wi alamala na na tata. Di un alamala yorka nanga yu konfo, fu tyari un kon tapu a pasi, fu sori un fa un mus libi, fu yepi na yorka, dati a wroko fu a konfo de. Un ferstan? Èn di na na tata gi un dati, a no meki un pai noti. A no so, un no pai fu kisi san un abi tide. Tide furu fu unu, wi e wroko, wi abi business, ala sortu sani. Koloku e waka kon miti ala sani, a libi e go, den pikin e libi bun, a famiri, ala sani e go bun. A no so? Ma sonten, sonten wi abi fu aksi unsrefi, o fa, fa ala sani de so? Suma mi gi grani? Suma mi gi tangi fu ala sani? Mama, papa, bika na den e poti a goontapu tyari kon. Ma na na tata wi abi fu gi grani. Anga den wan san ben de bifo, bifo, krin pasi gi unu taki tide un snapu na fasi. Èn sonten, sonten wi brada nanga sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Un no meki fowtu noiti. Taki altijd a sani o de leki fa a de tide. A kan de altijd so. Ma sonten, sonten a de tu taki efu yu meki wan fowtu, efu yu no waka na pasi na fa na na tata poti gi yu, dan yu o kisi problema. Efu yu waka go teki sani san yu no man abi, san na tata no gi yu, yu no luku en na fasi, yu o kisi problema. Efu yu du wan ogri san na tata no meki yu, no gi pasi fu du a ogri, yu teki en tapu yu ede, yu go kiri wan fodu, wan dagwe, a fodu e waka na en tapu. Efu yu diki olo gi wan sama, efu yu seni sama go a sabana, yu o kisi pai. Sonten libisma e dakseri, mi o du en. Noti no psa nanga mi. So, noti no psa nanga yu tide, noti no psa nanga yu tamara, wan yari, tu yari. Kande yu go a sabana, noti no pasa nanga yu. Ma na den pikin san e kon na baka, na den o firi. Ini ala sani san wi libisama e du, frantwortu de ini en. Ma wi libisama, san mi o taki tide, wi libisama abi sani san wi altijd e meki en so moeilijk gi unsrefi anga gi trawan. Wi libisama altijd lobi taki: mi abi a sabi, mi bun, mi no e frede. Fa mi de dyaso, mi e frede. Mi e frede. Bika efu wan fowtu mi meki, dan mi go a Sebiaba, mi go a sabana, yu e kon no. Efu wan fowtu mi meki, a fowtu san mi kan meki, na san, ne brada anga sisa, na no arki misrefi. A fowtu san mi kan meki, san mi kan go a sabana, na no waka na pasi fa na tata poti en gi mi. A siki san mi kan siki, na a fowtu san mi meki. Wan sortu, sortu wi ya, wi brada nanga sisa, te sani e waka pasa nanga wi, un noiti e go aksi unsrefi san mi du. Efu wan nyan i nyan, efu wan dringi i dringi, efu wan sma i go kori, un no e denki a sani dati. Un lobi go taki: a mati fu mi du mi, a sisa fu mi du mi, a brada fu mi du mi, ala so san un e taki, un e bigin meki kunu. Son man yu e go kisi trobi anga yu sisa, son man yu e go kisi trobi anga yu mma, son man yu e go kisi trobi anga yu brada, son man yu e go kisi trobi anga ala sma. Zomaar. Omdat sanede, un no wani teki frantwortu. Un no wani si, un no wani yere, un no wani sabi san un du fowtu. Un wani poti en gi wan trawan, a dati na a fowtu san un e meki. Wi libisama abi wan sani nomo, e go nomo: mi. Mi bun, mi no e du ogri. Ma ini tra sama ai, den e si dati yu e meki fowtu, yu e du ogri. Want wi libisma altijd wani drai a sani leki fa a no ben de, leki fa a no de. Wi libisma altijd wi e denki taki: ai, mi o pasa disi. Mi o du so, dan o waka. Of mi o waka so, dan o waka. No. Wi libisma altijd de wan fasi nomo. Mi o kisi en. Mi kon moro en. Ha! Kon na ala sani. Want a sani de, si na bribi, èn no si na bribi tu. Want san yu no sabi fu a trawan, yu no sabi. San yu no si na a bere fu a trawan, yu no sabi. Ma yu o suku fu du en ogri, dan fa? Yu ferstan? Èn daarom, brada, sisa, mi o taigi un wan sani tide. Wi leki libisma musu teki frantwortu ini iniwan sani san yu e du. Sonten, sonten a kan de moeilijk. Sonten, sonten a fromu. Bika yu no man si en. Yu no man si na san yu du. Ma dan efu yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu arki nomo, even nomo wan trawan te yu waka e kon taki nanga yu. Yu no mus de no, yu snapu negatief direct. No, mi no wani arki. No, mi no wani arki noti. San yu e kon taigi mi? No, na so mi ben de, na so mi de, ala. No. Arki san libisma wani, bika san ede. Sonten na a libisma, ma sonten na a libisma snapu dape e taki nanga yu. Un sabi dati toch? Want son leisi wi libisma ya, un no sabi leki unsrefi taki, ei, a no mi e taki dyaso now tide. A wan konfo waka, un e taki wan yeye, ma a wan konfo waka kon taki. Want son leisi yu e taki, ma yu no sabi san yu e taki. Sonten yu e wiki, yu e taki san pasa. A mi ben de ape, of na wan konfo ben waka kon taki. Èn daarom, brada, sisa, mi o taigi un altijd. Iniwan ten wan libisma waka kon a yu tapu, poti yu yesi arki, poti yu anu dati. Want sonten, sonten a libisma san sidon ape, A kan de wan yorka. Kan de wan bakru, kan de wan kromanti. Kan de wan apuku gado. Dan yu abi fu arki yesi. Te a sma tyari a boskopu, te a sma taigi wan sani, bika na wan boskopu a sma tyari kon. Go a oso go sidon. Dan yu sidon, dan yu aksi den bigi sama. San a sma dati wani taigi mi? San a sma dati wani sori mi? Bika sonten kande na wan sama tnapu dape, kande na wan yorka, kande na wan kromanti, kande na wan bakru. Dan yu mus go sidon denki a tori san a sama e taigi yu. Dan yu e arki. Yusrefi, dan yu e arki. Dan yu e prei a banti baka san a sma taigi yu. Dan yu e go sidon denki. Èn so, èn mi o taigi yu wan sani, arki ya, brada nanga sisa. Altijd yu mus luku ini yu oso srefi san e pasa. Te mi e taki abra yu oso, mi e taki abra na buba, abra den, a buba na konfo nanga den yorka. San pasa ini den dei, san pasa, san pasa tide, san pasa wantu dei. Te yu luku baka, yu no man feni noti, dan yu gwe abra now. Go na famiri, arki, denki san e pasa nanga famiri, san de so, san de so. Go na den chief fu yu, luku so. Go na papa fu den chief fu yu, luku so, luku dati. Mi no taki yu mus go taki alen. No, luku fa ala sani sidon dape. Want dati sonten na a boskopu yu kisi. Taki ei, luku bun, wan sani de, wan sani e kuku kon. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san wi leki libisama, brada nanga sisa, un no e go du, un no e du en srefsrefi. Un no lobi e du en, un no lobi go luku ini unsrefi. Un o luku trawan. Un o luku go so, go so, go so, go so. Ma un no luku srefi taki, ei, kon mi luku so. San mi abi? San mi e du? Want un alamala un e taki, ai, mi e du bun. Soso bun mi e du, soso bun mi e du. Brada nanga sisa, un alamala e proberi fu du. Un e proberi. Ma o bun un e du? Dati na a sani. O bun un e du? Èn o bun un e waka na a pasi san un abi fu waka? O bun un e arki na unsrefi? O bun un e kruderi nanga unsrefi? O bun un sabi unsrefi? Wan luku, wan lo problema de. Un alamala abi problema. Wan lo problema kon, problema, a libi problema. Ala sma abi problema. No wan fu unu no kan taigi un no abi problema. Ala sma, a no trobi efu a wan pikin sani, a wan problema. Sonten un e bari, un e hori un ede. Sonten un e lon, un no man feni yepi. Ma sonten un no abi fu lon, un no abi fu bari. Bika sonten a yepi de leti dape. A yepi de leti dape. Sonten na a masra fu yu, sonten na a frow fu yu dape, na en abi a sroto fu lusu yu a problema fu yu. Ma na sonten na a sani san e kon san wi libisma abi, brada nanga sisa, a bigi fasi. Un no wani go, want wi a libisma altijd un e denki, efu mi go boigi misrefi, mi e saka misrefi. No, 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 no. Srefsrefi. Yu no e boigi, yu no e saka. Na lespeki dati nomo yu musu abi fu waka go miti na libisama. Na lespeki yu mus go gi a libisama, meki a libisama yepi yu. Na tangi san yu abi fu gi a libisama, fu meki a libisama yepi yu. Want mi o taigi yu wan sani. Te yu e kon, te wan obia musu waka doro miti wan ogri bakala, wan ogri bakru, san wan libisama poti so. A no trobi fa a ogri bakru e waka kon tapu na obia. A obia o gi en lespeki, a obia o gi en grani. A obia o teri en na fasi. Yu sabi sanede? Bika a obia sabi fa a musu waka go miti na bakru. A no taki a bakru bigi moro a obia. No, a obia bigi moro a bakru. A obia kan teki a bakru dobru ini en saka, leki wan papira, a teki en poti ini en saka. Of a teki a swari en nyan en klari. Ma san na a obia e du? A obia e go, e gi a bakru lespeki nanga grani nanga sakafasi. Bika a wani sabi san e pasa. A no taki a obia no sabi san, a wani sabi, a wani yere fu a bakru san e pasa. Nanga ini wan konfo, mi kari bakru, ma a kan de wan kromanti tu. Want a kromanti kan rigeri son leisi tu. Bika saide, en asi waka wan fasi san a no ben waka. En asi no du san a mus ben du, dan a kon, dan a bigin rigeri. Dan a obia e kon, dan a obia e gi a grani, gi a lespeki, dan a waka kon. Dan den e kruderi. Ma wi libisama altijd e prakseri, no, mi no e go saka misrefi, yongu. San psa, suma na a man, yongu, suma na a frow. No. No, dan bigi, no. Dan mi abi ala sani disi, no. Yongu, dan mi abi moni. Want a sani na moni, dan mi abi moni. No, mi no e go saka misrefi, yongu. Meki den waka kon na mi, yongu. Lawlaw libisma. Dati na a fowtu. Èn dati na a fuka san libisama e meki. Dati na a bigi fuka san libisama e meki. Den altijd prakseri taki mi no e saka misrefi. Luku, mi o taigi wan sani. Son libisama abi furu sani, abi kisi ala sortu sani. Ma fa den du en? Un taki den e go slim? No. Un taki den e go konkru? No. Bika libisama wani sabi, wani abi wan sani, dan a sabi fa a mus waka, a no taki a go poti ensrefi na ondro. Ma a sabi te a waka pasi disi, a gi lespeki, a gi grani, a o kisi san a wani. A o feni san a go suku. Ma wi altijd e prakseri, mi mus go so èn dati wan, mi no man go no wan tra fasi. Efu a sma no wani waka miti mi, dati no e saka. No, waka miti a sma. Winsi sonten, sonten wi libisma, un de na leti. Un de na leti trutru son leisi. Ma no taki bika yu de na leti yu no wani go miti a sama. Go sori a sma taki luku fa, disi dati, disi a de so, disi a de so. Yu ferstan? Ma luku, na a sani san pasa, na a tori san pasa, luku, mi e aksi pardon, yu ferstan? Èn taki taki luku, ma luku leki fa a sani bigin, ma luku a ben de sonten kande a mi wiki en, ma luku den sani san yu taki, no ben taki en, yu ferstan? Dan a tori dati e kon lusu. Dan a sma sabi san meki fowtu. A sabi trutru san a du. Yu ferstan? A sabi trutru. Dan kon mi poti mi geluid, taki mi taki mi geluid srafi, dan mi o opo en eventjes moro tranga. Èn mi opo a yere a moro tranga. Want san mi o taigi yu taki, brada nanga sisa, taki wi leki libisama, un altijd de wan fasi taki, mi no man waka so, mi no man du so, omdat saide, na so a mus de, na so a mus waka. Nee, brada nanga sisa, a no so. Un altijd mus sabi taki, te wan sani de, a no trobi fa yu e si en. Ma te yu wani lusu wan sani, dan yu lusu en na a fasi san na tata poti. Want na tata sabi taki, konfo sabi tu taki, fu yu meki wan problema gwe, yu abi fu waka wan sortu pasi taki a yepi kon. Ma yu no mus denki taki, ei, mi abi so, mi abi so, mi de so, mi de so. No. Want di mi sidon dyaso leki obiaman, toch? A no trobi fa wan problema waka kon miti mi. A no trobi leki fa wan yorka waka kon, a kon dyompo, a du ala sortu sani. A kon rigeri waka, dan a bigin broko sani. Mi no dyompo den neki, dan mi o grabu en, dan mi o kwinsi en hori. No. Ma meki a rigeri, te a rigeri, te a kon kowru, te a kon saka, dan mi waka miti en, dan mi taigi en taki luku no. San e pasa? Fa ala sani sidon. Want dati na a sani toch. Yu no kan teki, efu wan faya de, yu no kan teki gasoline trowe na en tapu toch. Yu no kan du a sani dati noiti. Yu abi suku fu kiri a faya. Èn a fasi fa yu o kiri a faya, A de na yu. A de na yu. Bika dape o kon fa a denki san o kai ede, fasi fa yu mus du en. Ma wi libisama tu, brada sisa, wi abi furu, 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 furu wroko san wi abi fu wroko na unsrefi. Furu sani wi abi fu puru fu unsrefi. Omdat sanede, efu yu leki libisama toch no puru den bigi problema san de. Pardon mensen. Den bigi problema san sidon nanga unu, den fuka san sidon nanga unu. Èn sonten, sonten wi libisma altijd sidon nanga furu, furu atibron. Furu, furu atibron e sidon nanga unu. Atibron san e kon son leisi fu no wan presi. Ma son leisi na atibron san wi e kisi, a wi e wiki en. A wi e wiki en. Wi e wiki en zomaar. Sonten, sonten a no kon fu e tyari en kon, na wi srefi leki yorka. Sonten na wan sani san wi e suku, san wi wani abi, san wi wani abi. Ma na Tata no gi yu dati. Ma nomo nomo yu e suku, dan leki te mi wani a man disi, mi wani a frow disi, winsi san mi wani, mi wani, mi wani. Èn a e go so. Èn a e go so srefsrefi, bika sanede èn a e go so? Omdat wi libisama, wi e denki taki altijd a wi e bepaal ala sani. No. Un no e bepaal. Un kan meki, ma ala sani san wi e meki e broko. Ma san na Tata meki no e broko noiti. A fasi fa na Tata poti en, na so a e go. Want luku no, brada sisa. Pardon. Na leki yu abi furu brada sisa san wani tron obiasama. Furu, furu wani tron obiasama. Dus betekent dat ik geluid e vallen weg. Ik weet niet waarom. Mi no kan checken nownow de, brada sisa. Mi no sabi san e psa, efu na a geluid of na wan sani san e psa. Mi si a meter fu mi e go bun, ma mi no sabi sanede a e gwe go in en uit. Ik weet helemaal niet. Kon mi du wan sani, dan kande dati o yepi even, ma mi no sabi san na eigenlijk, kande wan storing de tapu a mixer fu mi. Èn dati mi abi go luku san na a wan delay kande dyompo kon, maar mi no sabi. Maar in elk geval, brada sisa. Maar verontschuldiging fu a geluid, want mi de tapu a mic nu de, en ik weet niet wat het is. Sanede a mi e wroko so. Maar in elk geval, ala sani de bun dape, ala sani de bun dape, kon mi luku dape, alles is daar zo goed. Ya, brada sisa. Leki fa mi ben taki toch, dati furu furu wani tron obiasama, brada sisa. Ma den sma no sabi taki fu tron, fu kon, yu no kan tron obiasama zomaar. Efu na Tata no gi no wan obia. Èn yu e wroko so. Èn yu e go so. Omdat sanede, un mus sabi wan sani, fu de wan obiasama, a wan mama frantwortu. A wan gevaar ini na konfo libi, efu yu no abi a obia, den bakaman. Omdat sanede, brada sisa, pardon. Yu mus sabi taki wan obiasama san na Tata seni na obia gi en, abi moro den 10 konfo san de na en baka. Abi konfo san, pardon, musu du iniwan wroko san waka kon. Iniwan gevaar san waka kon, a konfo musu man, a obia musu man dresi. Want efu wan sma kon nanga wan yorka na en tapu, dan a yorka de faya faya suku fu drai a sma ede. Dan yu no man puru na yorka tapu a sma. Dan yu kan sabi dati kande sonten a yorka kiri a sma leti dape tu, èn a mu yorka kiri yu dape tu a sem momenti dati. Èn dati na wan problema, èn dati na wan sani san wi brada nanga sisa no e ferstan. Wi e denki a obia wroko na wan gemakkelijk wroko, no. Brada, a no wan gemakkelijk wroko. A wan gevaar. A wan gevaar te yu no abi na obia. No go plei. No meki sma kori yu taki, hei, yu abi wan obia. Solanga yu no sreka poti na bangi. Solanga na obia den konfo, den bakaman no kon leri yu, no kon sori yu sani. Brada sisa, yu no man du a wroko. Want a leri no e opo fu libisama. A leri fu wan obia sama no e opo fu libisama. A leri e opo fu den konfo. A den o leri yu, a den o sori yu sani. Omdat sanede mi e taki a sani tu, brada sisa. Un mus sabi taki a no san yu wani abi, yu musu abi. Na san a taigi yu, yu abi teke, yu abi gi grani. Ma yu no go suku, want efu yu go suku, yu de a problema. Efu yu meki sma manipuleri yu, yu de a problema. Omdat sanede, brada sisa, mi e taki a sani disi. Wi altijd abi wan sani. Èn a sani na mi wani, mi wani abi. No, a no e go so. A no e go so srefsrefi, omdat sanede, brada sisa. A sani de taki yu leki libisama, yu no kan bepaal san yu wani. Yu kan aksi. Èn efu yu o kisi en, yu o kisi en. Ma efu yu no kisi en, brada sisa, yu kan libi en. Yu kan libi en gewoon, omdat sanede, brada sisa. Sonten, sonten a de so taki wi e si sani, wi e yere sani, wi e du ala sortu sani. Ma un sabi taki den sani dati na san Nana Tata gi yu, den e konfo fu yu. Ma dati no e kon taki, ei, mi na so, mi na so. No. A no e go so. No, no, no. Èn daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Brasa san yu abi. Bribi ini san yu abi. Solanga yu sabi taki, ei, mi abi wan kromanti, mi abi wan apuku, na, mi abi dyebri, mi abi disi, ala sortu sani yu abi. Tan a hori san yu abi. Efu yu waka na pasi fu wan obia, yu o sabi. Yu o sabi baka sanede. A no fu fa, a no fu kon, yu e go kon, yu e go kon, a e bigin waka nanga yu. A e bigin sori yu sani. San mi wani taigi un, brada sisa. Noiti, noiti go suku san yu no musu abi. Èn wi brada nanga sisa, a no trobi leki fa yu lobi fu du en. Yu lobi wani du en. Ma yu no abi en. Na leki sma lobi dansi, ma den no man dansi. Den lobi dansi, lobi prisi, ma den no man dansi. Den lobi den poku ala so, ma den no sabi dansi. No forseri. Efu yu man go so, go so, go so. Ma no suku du law. Yu ferstan? Libi en so gi den wan san sabi dansi. Libi den wan san sabi du san den musu du. Libi den wan san sabi a obia san den abi, bika na obia na en e du a wroko. Brada sisa, san mi wani taki tide. Wi libisama, wi e meki furu furu fowtu sonten sonten. Èn a sani de taki fowtu san wi e meki, wi e poti a wan sei. Wi e poti en kon na wan sei, omdat sei un no wani sabi. Un no wani go proberi, un no wani go aksi unsrefi, ei, na a fowtu disi. Èn sonten sonten mi o taigi wan sani, brada sisa. Un de a wan mama problema yere. Wi e sidon nanga mama problema. Dan kon fu e waka kon e taki so. Dan wi e yere so. Dan wi e du so. Ma noti no e pasa. Wi e dyompo so, noti no e pasa. Dan wi aksi unsrefi, yongu, ei, Wakti yere. Mi waka pasi disi, want mi du ala sortu sani, ma toch, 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 toch a problema disi sidon tapu mi ede. Toch, toch, toch. A konfo e kon, ma a konfo no e taki noti. A konfo e sutu mi so. Mi e du so, ma noti mi no e si. A konfo pramisi mi so, ma noti mi no e si. A konfo taki o waka kon, noti mi no e si. San na a problema? San na a problema san e pasa now anga mi? Want mi no man begrijp noti moro. Mi kon weri. Èn dape a e kon now toch, ei, wakti yere. Ini wan yari ten, mi meki so wan fowtu. San mi du, a fowtu san mi meki. Ini wan yari ten, mi naki wan sma wan klap. Mi bari leti. Suma ben a sma san mi naki? San a sma taki di mi naki en? Want dape a e kon toch. Want yu naki wan sma toch, dan a sma koti wan tori gi yu. Want un sabi taki ala libisma abi bigisma na oso. Èn un sabi taki na mofo wan taki dan sani e pasa. Want sonten sortu du wan sani, a sma taki wan sani, na a sani dati e waka miti yu tide. Èn kande di yu naki a sama, yu no go aksi pardon. Want yu si taki, ei, mi ben fowtu. Èn dape a e kon toch. Want wi libisma abi a denki disi taki mi abi leti san mi du. Èn mi o libi en so. Te yu meki fowtu, teki wan krabasi nomo, a man lasi watra, yu trowe watra, yu aksi pardon. Aksi nana tata pardon. Èn efu yu sabi a libisma, efu yu kan waka miti a libisma, taigi a libisma, ei, mi aksi pardon san mi du yere. Pardon di mi taki den wortu disi. Yu ferstan, mi ben a fowtu. Want te yu e du dati, yu e krin yu ati, yu e krin yu anu. Bika kande a ten yu taki tranga wortu gi a sama. Dan a sma firi en zodanig. Dan kande son leisi a sma go a oso, a sma krei. Èn di a sma waka go krei so, konfo de a lontu. Kande a sma abi wan bakru, kon wan manti, na Apuku. Dan den e taki taki mi no lobi a sani san pasa nanga mi asi. Mi o go taki a tori disi nanga den wan, den trawan, luku san un kan du. Dan kande sonten, sonten, a kruderi kon taki nanga den konfo fu yu. Dan kande yu kisi wan boskopu taki luku, yu mus go so, go du so, go du so. Ma yu no go du en. Yu libi en so. Kande nanga wan uma san yu e libi. Yu kuutu en, yu kuutu en, yu kuutu en, yu poti ala sortu fasi. Ma dan san e psa tu? Mofo a wan wisi. Brada sisa, mofo a wan wisi, yu no sabi dati no? Mofo taki a wan wisi. Wan wi libisma e prakseri un kan taki ala sani na wan mofo. Na niks te maken. No, un mus luku, un mus de voorzichtig. Un mus de voorzichtig anga a mofo san yu e taki. A no nanga trobi anga suma. A no trobi, yu mus voorzichtig. Omdat sanede, yu mus prakseri na leki fa yu abi konfo, yu abi yorka. A tra sama abi tu yere. Ala sma abi. Èn sonten, sonten, a kuutu san yu e kuutu anga trawan, a sma dati, den konfo fu en na bu, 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 bu. Den no e meki spotu. Feti. Yu sabi toch. Èn dan sonten na ini a dungru den go feti anga yu. Èn sonten yu sabi toch, son taki, yongu, mi feti a wan feti, mi ben sribi, mi go, mi ben feti a wan soso. Luku no, mi o taigi un brada sisa, sonten a e gersi taki a noti. Ma na sonten na sani san wi libisama, brada sisa, e wiki, e du. Na sonten den konfo e teki tyari go, go luku, go sori san e pasa. Wan sonten wi libisma son leisi wi e weri kon wiki te mamanten. Weri, weri, ai, sweti. Sonten kande na, a no kande. Na konfo kon feti nanga yu fu wan tra libisma, of sonten na a man of a frow konfo e kon feti nanga yu na dungru. Yu ferstan? Daarom mi e taigi un wan sani. Wi libisma, brada sisa, un denki, un e denki altijd un sabi san e pasa. Un no sabi. Na leki fa katibo, a slavernij ben de. Èn te nanga den dati. Slavernij de bigi tide, den man teki wi Afrika, brada nanga sisa, mama, papa, tyari go na ala presi tapu a grontapu. A dape a bigi. A no bigi dape. A ben de kaba. A ben de kaba. Ma sonten wi e prakseri taki na di den wi Europeano tyari un gwe kmopo Afrika kmopo. No, no, no. A ben de kaba. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Furu sani san ben de, san pasa bifo, wi no sabi. Sonten wi e denki un sabi. Un no sabi. Un no sabi. Sma skrifi sani, ma son leisi na soso lei den skrifi. Soso lei. Na den buku san libisma skrifi, moro furu na soso lei. Taki den skrifi abra a geloof, religious, disi, dati. A Koran, a Bijbel. Brada sisa, un sabi san libisma skrifi. Na soso manipulasi. Soso manipulasi. Noti noti. Omdat san ede, libisma wani meki trawan denki na san a ben de. A no san a ben de yere. A tru fu a tori, un no sabi bika ala den wan san ben de, dede kaba. A wan san kan tyari kon sori, a konfo. Èn sonten konfo no wani sori bika a de so tranga dati efu a sori yu, yu ati e bron, dati yu wani go du ogri. Dan den no e sori yu. No, no, no. Na leki sonten yu aksi a konfo taki, ei, so, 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 a konfo taki mi no sabi. A no taki a konfo no sabi. A konfo no wani taigi yu. Bika efu a taigi yu, dan problema o pasa. Yu aksi a konfo, ei, fa fu a brada fu mi, fa fu a sisa fu mi, fa fu a mama fu mi, fa fu mi frow. A o taigi mi no sabi, no aksi mi den sani dati. Tu yu kan aksi mi wan sani abra yu mama of yu frow, mi no o taigi yu tu. Solanga a no de wan fuka san de, san wani fu du, a wani fu poti, dan mi no o taki. A no taki na obia no sabi. Obia sabi tru. Ma solanga yu sidon fesi a obia, obia o taigi. Solanga yu anga obia e taki, obia kan sabi, kan taigi yu hebi. Ma a no taki. Want, no, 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 mi o taigi wan, te yu sidon na wan fesi wan obia, no prakseri taki a obia no sabi ala sani fu yu. A sabi ala sani, van binnen, van buiten, ala sani fu yu, ma yu palala a sabi. Ma a no taigi sani san a no musu taigi yu. A o taigi yu sani san yu kon aksi en. Èn winsi yu kon aksi en wan sani san a sabi, a sabi ala sani, a no taigi, want a sabi taki son sani a no mu taki. Dan yu aksi, ma san ede dan? A sa de. Yu wani mi kon taigi taki, ei, a man fu yu teki 250.000 fu yu. Of a du so, du so. San yu o go du? Leki libisma. Yu o go rigeri. Ini a rigeri, yu o lasi yusrefi, teki wan nefi sutu a man kiri. San o psa? Na obia taigi mi fu du dati. Na obia taigi mi abra sani dati. A dati mi go du. Yu si toch? Efu yu no ben taigi, a sani no ben psa. Daarom di doro, brada sisa, un mu sabi wan sani, taki a no te yu o fesi wan obiasama, Wan tru obiasama taki a no sabi noti fu yu. A sabi ala sani. Ala sani. Daarom un sabi wan sani, brada, no go taki a obia disi no sabi noti. No taki a sani dati. Wanti efu a obia no sabi noti, te yu waka go miti en, sidon, a sabi. Èn yu sabi san yu abi. Ma yu no e gebruik den sabi san den konfo fu yu abi. Yu ferstan? Èn daarom, brada, sisa, un mus denki sonten, sonten san un e taki nanga un mofo. Efu yu go na wan kwakzalver, dan yu kan taki den sani, want a wan kwakzalver. Ma wan gaan obia san de na tata seni kon, bra, luku san yu e taki nanga yu mofo. Bika sonten, sonten yu kan kisi fofo, so dati yu sabi. Sonten, sonten den konfo fu yu kan frei, den kan tapu yu mofo gi yu. Dati san kan pasa. Ala pe yu e waka go, a soso problema yu e kisi, soso kori kori den e kori yu. Soso kori. Èn dati e psa furu. Furu. Èn furu sama sabi taki mi leki libisama, mi e si, mi e yere, mi e kisi bun boskopu. Sanede mi e lon go na obiasama? A sani dati un mus aksi unsrefi altijd. Efu yu e si, yu e yere, yu e kisi bun boskopu. Èn efu yu aksi wan sani, yu e kisi a antwoord tu. Sanede yu e lon go na obiasama? Furu e taki, ya, ma mi no man begrijp. No. Efu na konfo e kruderi nanga yu, dan yu musu go kruderi nanga konfo kon sabi yusrefi. Èn dati na a bigi sani, yu mus kon sabi yusrefi, brada, sisa. Want solanga yu no kon sabi yusrefi, waka go na wan obiasama. A obia o taki, sanede yu waka kon na mi? Yu abi so, yu abi so. Na konfo fu yu sori so, sori so, san yu no e du en? Sanede yu kon na mi? Yu no musu ben kon na mi, bika yu kan du ala sani san yu musu du. Pardon. Yu kan du ala sani. Ma toch yu e lon. Omdat sanede, yu no e bribi na yusrefi. Na bribi san yu no e bribi na yusrefi, dan dati e pasa. Èn dati na wan mama problema san wi brada nanga sisa abi trutru nanga unsrefi. Trutru wi abi a problema disi nanga unsrefi. Èn dati a no wan bun sani san wi e poti unsrefi. Èn san mi o taigi un tide, brada nanga sisa, san wi abi fu du. Pardon mensen fu a sani san mi e si, mi e si a sani wan problema de nanga a, wan storing de nanga a geluid. So na mi si wan redi, mi no sabi. Maar in elk geval, want a volume de helemaal op, maar toch mi e si a sani. Ma mi o seti en kon. Brada nanga sisa, san mi wani taigi unu. San yu musu du leki libisama, leki konfo, yu abi altijd, yu musu du kruderi nanga yusrefi. Kruderi nanga yusrefi, èn kon leri sabi yusrefi. Èn no trowe yusrefi gi noti. Bika efu yu du dati, dati wani taki yu e libi yusrefi go gi a grontapu. Èn efu yu e libi yusrefi go gi a grontapu, yu o lasi. Yu o poti yusrefi wan fasi fa yu no mus poti yusrefi. Srefsrefi. Èn dati, èn fu kon sabi yusrefi, brada sisa, a no wan hebi sani. Ma yu no musu go, yu mus libi nanga yusrefi dei nanga neti. Yu mus tyari yusrefi na wan gewoon fasi. Efu yu si pikin taki du so, yu e du en. Efu noti no pasa, yu e libi gewoon, du ala sani san yu musu du. Ma no go suku san yu no musu abi. No go winsi noti san yu no musu winsi. Omdat sanede, yu leki libisama o tyari problema gi yusrefi. Èn efu yu du dati, a wan mama problem. Èn dati a wan sani san yu no mus suku fu du nanga yusrefi, want efu yu du en, yu o kiri yusrefi. Yu o siki yusrefi. A mu taigi wan sani, brada sisa. San mi wani gi unu. No go wasi watra, meki watra zomaar e wasi yusrefi ala dei of ala ten. No du a sani dati. Luku fa yari e doro. Ala sma e prakseri, fu prakseri, a e du wasi, seti wan watra wasi. Sanede? Sanede yu o du en? Wi abi wan sani na ede dati a yari. Un no sabi ala dei na wan dei, ala neti a wan neti, a wan tra dei, a wan tra neti. A den yobo, a den libisama, kon no taki yobo. A libisama poti sani taki na sowan ten, baka someni neti anga someni dei, na sowan dei, na sowan sani wi o du. A den meki en. Den meki yari, den meki kerst. Den meki dati a sani dati. A libisma. Dan un mus prakseri bun na un ede. Poti wan bun fasi na un koko taki san e pasa. Na den e bepaal mi libi, oto mi du so? No. Na yu konfo. Na konfo taigi taki, ei, meki wan tra tamara yu wasi srefi. Efu libisma poti taki, oké, a ten fu den san den libisma meki, wi o du sowan sani, want dati den du a pranasi, sowan ten dan wi o du so. Ma den kan teki wan heri tra dei tu, so. Den no abi du a sem ten dati. Fosi, brada sisa. A daarom san mi wani taigi unu. Un no mus sroto unsrefi nanga san san libisma poti. Un poti unsrefi na san un konfo e sori unu. A dati wi abi fu du. Efu a konfo wani nyan wan nyan tide, bori en gi en. Efu a konfo wani dringi wan dringi tide, dringi en. Efu a wani smoko wan sigara tide of wan sigaret, smoko en gi en. Un ferstan? Efu a wasi, un wasi. Ma no bika libisma poti sowan ten, sowan ten wi abi fu du en, un no mus du en. Un no mus du en, brada sisa. Omdat sanede mi o taigi wan sani ya so. Ini wan dei na wan dei, ini wan neti na wan neti. A konfo taigi so dei of so neti, a wani sowan sani. Dan yu e du en. Bika yu na en, en na yu. Brada sisa, san mi wani piki unu. San mi wani taki, efu unu wani de tru lobi, switi na unsrefi, dan bribi ini yusrefi. Bribi ini yusrefi, lobi yusrefi. No wakti tapu no wan sma fu lobi yu. No. O den no lobi mi. E disi dati. No. Arki yusrefi. Te yu no sabi, sonten yu no sabi, mi no taki taki yu abi sabi altijd. Sonten yu no sabi. Koni wan sma aksi meki den sori yu. Ma moro furu waka fosi go na yusrefi. Want a leki fa yu e waka go na wan trawan fu aksi. A so yu mus man waka kon na yusrefi, aksi yusrefi. Yu no abi fu go di dati du ala sortu. No, sidon gewoon. Dan yu kruderi gewoon nanga yusrefi. Kruderi. Èn un sabi wan sani. Pasensi na wan bigi sani yere. Pasensi. Pasensi na wan mama sani efu yu no abi en. Brada sisa, efu yu no abi pasensi, yu de a problema. Want wi libisma wan sani e sensi tu. Mi aksi te tamara mi wani si en, nownow de mi wani si en. No. Abi ten. Yu mus abi ten. Un no mus lon esi, no lon tapu a grontapu, a grontapu no e go na wan presi yere. Èn wi no e go na wan presi tu yere. Want wi e prakseri wi e go a presi. Wi e prakseri, ei, efu mi no du so mi o, dan leki no, a mi o, yu no e dede. A buba o gwe. Ma yu e lon kon. Yu no sabi san e pasa baka, baka te a buba no de moro. Te a buba no man moro. No wan sma no sabi. No wan sma no sabi. Suma sabi? Den konfo anga nan tata. Anga den yorka san de a sabana. Ma yu leki libisma, noiti yu o sabi, den o taigi noiti, a obiya fu mi noiti wani taigi mi. Mi aksi en wantu leisi. Mi no aksi en moro. A no sede. Mi sabi, a no taigi mi. A taigi mi, te a yuru de yu o si. Te a yuru de yu sa si, yu sa si. Yu e skèit. Wan Luku no, brada sisa, san mi o taigi unu. Yere, bun, mi e taki taki, baka dede, te yu dede a bun. Baka dede disi dati, dati disi dati go rostu ala. Na soso rasoi, soso rommel. Soso mama rommel. A suma san de na kerki na lo taki wan lo nomos. Na alamala e taki rommel. Libisma e lei gevaarlijk. Libisma. Go aksi wan libisma san dede, dan a kon a libi baka, dan a taki san pasa. No wan no de. No wan no de. Ik was dood, maar ik ben terug in leven gekomen. San pasa, san yu si? Brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. A manipulatie fu libisma, a gevaarlijk. Ma ala geval, brada sisa. Wan sisa ben aksi mi taki mi taki abra officier. Ma mi o taigi a sisa disi taki go tapu YouTube channel, wan program de fu officier. Dape efu mi kan feni en, mi o seni en kon gi yu. Dape yu kan si mi taki abra a officier Kromanti. Dape yu kan go arki abra dati tyunso. Ma efu yu no feni en, meki mi sabi, dan mi o sutu en kon kande tra wiki ini a program wan tyunso abra a Kromanti officier. A tori dati a wan moi tori. Èn wi libisma e meki wan lo sani fu soso. Èn taki sani fu san no de so. Verstaan? Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Sorry fu a volume, mi no sabi san psa nanga a volume. Sorry fu en, maar mi o fix a problem dati, taki a volume. Mi no sabi san psa, kande mi si mi go crash na sani tu, maar ik weet het niet, ik ga dat even gaan kijken wat er eigenlijk gaande is. Brada sisa. So, mi wani bari sma ben tan Facebook nanga YouTube wan bigi odi. Grani nanga lespeki, èn mi e taki un grani tangi di un kon arki na program na wi sani. Odi, odi, Carmelita Health. Yo, Jupiter, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Èn even na, wow, kon mi go tan luku, dan mi lon kon gro baka. Odi, odi, Ivans Weibers, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Grani lespeki nanga sakafasi. Henry Denmark, odi, odi. Orlando Steinbachs, dape na ini België, odi, odi. Grani nanga lespeki nanga sakafasi. Letitia Goren, odi, odi. En dan hebben we Craig Westfall, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Grani nanga lespeki fasi. Jim Lawrence, dape na ini Tata Konde, brada sisa, na a man disi teken a tigri, a man schilder a tigri, a schilderij. Robbie Morgenstern is Morgenster, odi, odi. En dan hebben we Milan van der Veer, dape na ini Zwolle, moeder Karen, John, vader Ricardo, Brani, Heida Emmanuel, odi, odi. Aileen Gambir, Kaikia, odi, odi. En dan hebben we Flikko Slager, dape na Tata Kondre. En dan hebben we, even mensen. Mahara Akskara Bichi so kon na fesi wan. Dape. Rachiel Schenkers, odi, odi. Marion Springer, odi, odi. Oh, oh. Even, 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 even. Heida Emmanuel, odi, odi. Mundo, mundo, dape na Rotterdam, dape brada Gili, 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 anga Weli, anga Boy, odi, odi. Lespeki, lespeki, Siegfried Verbond, odi, odi. Grani, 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 blesi, blesi, blesi. En dan hebben we Van Duin is het. Laat me eens even kijken. Elisa van Duin en Rijsteen, odi, odi, of Rijssen, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi. En we hebben Rinje Helen Nelsteen, odi, odi. Grani nanga lespeki nanga sakafasi. En we hebben, wat is het? Relima Riedewald, als ik het goed heb uitgesproken. Laat me even kijken. Relma Riedewald, odi, odi, koron sama. Abraham na Kenneth Riedewald, dati e tan na ini New York. Sranan. Dema, odi, odi. A Sranan Dema, odi, odi. Respeki, respeki. En we hebben August Ramoros, odi, odi. Hena Lenger, odi, odi, sisa, papi, ala sani. Goed, goed, dan, mensen, ik werk nu even. Mi o taki wan tori dadelijk. John, John, dape na ini Zwolle, odi, odi. Shelly Beauty, grani nanga respeki fasi. Miana, Nana, Ama, odi, odi. Dorin Acton, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Grani respeki fasi. En Zenja Garden, moi tori. En Sandra, Sandra Vink Wolf, odi, odi, als ik het goed heb uitgesproken. En dan hebben we Charles WJ Popke, odi, odi. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Sheila Klaas, odi, odi. Nesta King, odi, odi. Sisa, respeki, respeki. Lolo Koning, odi, odi. Hena Lenger, Veldwijk, Johnson, Justin, odi, odi. Meike Veldwijk, Sabayo, Dei Sabayo, odi, odi. Sanja Boonstam, odi, odi. Sandra Paleis, odi, odi. Sandra Birambi, odi, odi. Lucia Kansmel, Jane October, odi, odi. Grani respeki fasi. En dan hebben we Makayla, odi, odi. En we hebben Marijn Popke, odi, odi. Miana, Nana, Ama, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Dat hebben we gedaan ook. En Yao Jupiter en Kamita Hout en Shay Sar, odi, odi. Toch een vraag. Waarom komt een konfo steeds zeggen dat de Aisa na 2 jaren gaat sterven? Toch heeft die persoon, toch heeft die persoon. A tori dati taki wan Aisa o dede baka 2 yari is niet goed. A no taki a niet goed is, maar na wan kori dape. A vraag: waarom komt een konfo steeds zeggen dat de Aisa na 2 jaren gaat sterven? A konfo san e kon, a wan lei konfo. Sonten, sonten a konfo dati a wan bakru. Yu ferstan? En moro furu a wan bakru san e kon kori. A bakru e suku anda. A didon didon e waka kon taki a sani dati. Want altijd a bakru, altijd e kon taki: disi o psa nanga yu, yu o law, yu o dede. Omdat sanede, brada sisa, yu mus sabi wan sani. Bakru altijd e aksi aandacht èn o suku kon skreki. Want a sabi taki te a skreki dan yu o dyompo opo du san yu mus du. Want sonten, sonten na wan law sani yu du. Sonten na wan nyanyan yu bori gi en. Sonten na wan dringi yu dringi. Sonten yu wasi wan pikin blaw watra nanga sowtu. Èn moro furu bakru, a nyan fu en na rijst met bruine bonen met kip. Son leisi den e aksi wan fisi, en sigara, of en sigaret, en rediso, en malasi. Fu wan tapu, mensen, wan bakru tafra, wan nyan bakru tafra, kon mi taigi unu dyaso. Rijst met bruine bonen met kip. Yu aksi efu mi no nyan alisi, yu nyan alisi a dati, aksi den konfo pramisi fu du a sani dati. Rijst met bruine bonen met kip, vis, son leisi wan fisi, wan baka fisi. En rediso, en malasi, en sigaret, of en sigara, of sonten wan waran biri. Dati na ala sani fu wan bakru tafra. Noti noti, yu kan du en. Yu no abi go na wan sma. Leki fa mi e taki verleden week toch. Yu no abi go na wan sma go du disi dati gi. Efu yu feni wan sma fu du en gi, fu bori gi dati. Ma fu du a wroko fu wan bakru tafra is een heel eenvoudig ding. Bakru no e aksi furu. No wan konfo no e aksi furu, kon poti en so. Na wi libisma e denki a, na wi bigisma, wi libisma e meki wan soso rommel over den sani dati. A den kwakzalvers. In elk geval, a tori, a sisa of a brada san aksi mi a sani dati. Taki nanga yusrefi. Èn luku san a konfo e sori san a wani meki yu du. Ya? Angelina Krevet, odi, odi. Peter Knap, dat is Karen nanga Peter nanga den pikin fu en, de twee meisjes fu en. Odi, odi. Romario Achthoven, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Margarita Darby, odi, odi. Grani, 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 grani. Ya, aksi yusrefi, aksi, taki nanga yusrefi, èn luku san a konfo wani. Yu ferstan? Want a wan sani e suku. Yu ferstan? A wan sani de. Èn yu musu taki nanga yusrefi. Teki wan krabasi. Poti melasi. Aksi a nana tata pardon. Aksi den konfo pardon. Taki iniwan san yu du, sonten yu du man, sonten yu no sabi efu yu du man, yu e aksi toch pardon. Anga den wan san ben de bifo bifo, yu e aksi pardon. Den e taki luku, na leki fa yu sori taki a ai so dede. Ma mi no e bribi san yu taki. Yu mus sori en tru dati yu no e bribi. Yu mus sori en, aksi en taki meki a waka kon, kon taigi tru san de èn suma na en. Bika en a no Aisa. A no mus kon prei fu Aisa. A no mus kon taki den sani bika nana tata, yu mus taki konfo no e dede. Na buba e dede, ma konfo no e dede taki a sani san yu taigi mi taki Aisa o dede baka 2 yari. A no kan. Srefsrefi. Dan yu luku san yu tyari kon gi yu. Brada sisa, san mi wani taigi unu tide fu mi sei, taki ik heb zoveel beloften gemaakt. Ik ben ze niet nagekomen, omdat zij de, brada sisa, a kosokoso fu mi ben de. Ik werk 6 dagen een week van 8 uur tot son leisi 7 uur, 8 uur, 10 uur a neti. Dan sonten te mi kon a oso, dan ben ik zo uitgeput. A dido dido, mi no kon na mi belofte, mi e aksi pardon fu dati. Lespeki, grani nanga sakafasi. San mi wani taigi unu, tra wiki, a wiki san e opo kon, tussen ini a kerst sani, dan mi o bel wan lo sma, dan ga ik al mijn afspraken bijzetten. En ala den luku san mi cancel, a yari disi, mi no denki mi o man waka miti den. Ma mi o suku zo mogelijk den wan san de, san den wan san mi ben cancel fu du den fosi a yari tapu. Ma ala nyun wan san o kon, ga ik het voor volgend jaar zetten, brada nanga sisa. Yu verstaan? Ma den wan san mi de achter, san mi de mensen schuldig, mi o suku fu meki den bun, omdat zij de, na wroko san mi du, èn mi lobi wroko, mi lobi mi wroko, mi lobi mi wroko gevaarlijk. Yu verstaan? Mi miti wan lo libisma. Mi e go ini ala sortu oso. Mi si ala sortu sani. Mi mus gi wan tori, lasi mi go ini wan oso, Afrika oso. Mi mus gi wan tori snel snel. Lasi, a wan tori, lasi mi go ini wan Afrika oso, hè. Dan mi mus ben kon a telefon, mi mus ben bel wan sma, mi manager. Dan mi go ini a basement, ini a kelder, hè. Kari basement, ya, ini a kelder. Dan mi waka waka, dan mi de na telefon. Dan mi miti wan kamra. Dan ini a kamra, mi luku even, mi luku san san mus ben psa. Ma dan mi luku ini a kamra, dan mi si batra dya, wan batra dya, moni de na tapu wan tafra. Dan mi si sigaret. Ma sigaret, a dyesi a tan bron helemaal, a no wan, no tu, wan lo. Dan mi snapu, dan mi no waka go ini a kamra doro. Mi no leti na fesi a kamra, mi no go ini a kamra. Dan mi taki wakti, disi na blood money. Efu un sabi san na blood money, blood money na te den go teki wan bakru fu gi den moni. Dati kon na mi ede. Dan mi taki, di mi gi en, dan mi taki wan bakru dya. Dan mi kmopo dape, mi go na loktu direct. San mi wani taigi unu. Sani de ala sei. Èn libisma abi sani ala sei. Yu ferstan? Dido, dido, san mi wani taigi unu taki. Sonten, sonten te yu e miti den sani disi, toch? Yu sabi taki mi si a sani ape, mi no go doro ini a kamra. Mi snapu leti fesi a kamra, mi waka gwe direct. Mi si no ben de noti, ma san mi kon na mi ede, na dati, blood money, bakru. Dan mi waka gwe. Mi no luku srefsrefi noti, noti, want wan lo sani ben de, a no ben de na fasi, na so wan fasi. Dan mi wani taigi unu, sonten te yu e go na sma oso, yu abi fu luku bun ini den sma oso san yu e si. Èn a firi san yu e kisi, yu abi fu wroko na yu firi. Efu yu firi no e gi frede fasi, want mi skin no ben frede. Yu ferstan? Ma un mus sabi taki un mus libi nanga un firi, ati srefi. Yu ferstan? Mi o go dape baka na oso, want mi no ben du a wroko go doro, want wan sani ben psa, den sma no ben abi wan sani. Ma te mi go baka, dan mi sabi fa mi o waka go baka ini a presi. Mi no go zomaar. Yu ferstan? Mi no go zomaar. Èn ini a kamra pe mi musu go. Ma kande mi no go, mi seni a sma san e libi dape go ini a kamra. Want mi no go ini a kamra. Efu mi go, dan mi o aksi misrefi fa mi mus waka go ini a kamra. Mi no go zomaar. No, no, no. Brada sisa, daarom mi e taigi unu. Altijd te yu go na wan presi, efu yu skin piki taki so, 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 waka nanga en. Dan mi o go doro anga a pisi tori taki, Mi o kari sma ini a wiki san e opo, maar dat gaat gebeuren tussen, want mi vrij, vrijdag, zaterdag na kerst, zondag mi de na oso. Dan de te dati dan ga ik doen wat ik moet doen. Bel sma, mi no du luku, no, no, mi no du luku. Mi o just, mi o meki kon, meki kort èn kenki den afspraken san mi abi èn luku san mi kan du, brada sisa. Ma un gi mi wan pikin pasi ini a laatste dei, den dei disi, omdat a wroko ben de te overwhelm, mi wroko. Verstaan? A no kon fu wroko, na gewoon mi dagelijks werk san mi e wroko. Dan so, brada sisa, mi wani taki wan grantangi, mi wani gi un grani nanga lespeki tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, a sonde mara, sonde neti. Mi e gi un grani, mi e bari odi na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profeti fu profeti. Mi e taigi un den konfo, mi e taki den konfo fu un grantangi gi a gi un a ten, a yuru, a prisiri fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn mi e gi un grani nanga lespeki. Odi, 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 odi.